3 Bamatia, center number 48 ni EVM machine receive khainani, hai khe EVM machines already close kha. Voting paimani pore tabuk horni 8ta hai khe ba 7:30 ni sanjani time o tabuk joma rinani thangwi tongo, jotono thanglaijak EVM machine no. খুব কেয়ারফুলি। দাদা, দাদা, একটু ওয়েট করুন, একটু ওয়েট করুন। অনেক আসছে। একসঙ্গে, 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 একসঙ্গে। যার কিচ্ছু যদি থাকে, পাইবেন। ইভিএম বাক্স, ইভিএম রাখেন দাদা। Video camera, video camera. সাদা প্লাস্টিক বস্তা আছে বিলে। टेंट में। हाँ, उधर बैठे थे। লোকটা আইছে না, দাঁড়া এদিকে সাইডে। ওই যে এত তাস করে। कहाँ गया लोग, कहाँ गया? इधर, इधर, इधर। रंजीत! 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 হ্যাঁ, একসঙ্গে, একসঙ্গে। একসঙ্গে যান, একসঙ্গে যান। O jaga ni hwnkhe EVM chai joma ri phaimani bo bahai rok tei bo bahai rok khai choli kha paikha. Belai hambai chini media person no, chwngno logi rwma bagwi nai. Chwng tini 3 nong Bamatia ni 3 ni 48 polling station ni chini EVM machine amo joma khlai phaikha. Chwng successfully tini o jaga o phainai joma khlai phaikha. Tabuk almost 10 o'clock PM baji tongo, chwng successfully joma khlai paikha tabukno. Bwswk rok vote wngkha na tei bwswk rok uansuk norok? Chini polling station o 85% casting wngkha, tai chini Tipra Mothani casting, chini Tipra Motha mannai, o jaga o maximum 90% mannai. Tai kunu rok tini ni o chongmari o tiyok se jor tei kunu sma jaga kunu kebengmung rok da phaiya kha nong narwk? Emne successfully kunu mungsa kebengmung kwrwi, chwng successfully amo kaham khai, kaham khaino chini polling no chwng complete khlaikha. Nini sinimung? Ang 3 nong Bamatia ni YTF president Bikash Debbarma.